Hi Tuolbung Gospel Camp a ṭum ṭiek ni an tlung ta hi. Hi thingpui le bei le an zuk fak a. Hi inhawi an ti tlang hle nih. Hi camper tleirawl ruol an na. Inhnik an ti khawp el an bei fak hi. Hi tu vel camp chu mak khawp el. Thlipui le inthuoin camp program chu kan hmang a. Thlipui a hrang a chu mi chawk buoi ṭhak loin. Hi a um a, an biekin khawm. A phut hlimin riekna in kan hmang a na chu, thlipui tam tak a um leiin a riekna tak khawm khing tieng panga kan insawn a. Hi camp program kan hmang sung chu iengkhawm buoina um loin, program chu hlim takin hi kan hmang zo a. Hi voituk a ṭum ṭiek ni kan tlung ta hi taka. Hall-a hin voisun hin dan khawm kan ta. Chun program chu kan zo ding ni ta tina ki le. Hla ruoi la um a ta hi kan program hmangna hi lai hmun hi. Hi a banghai siem zo lo la ni lei hin thli hung hrang bawk le riekna thei mumal loin a um a. Ana chu keini program hmang tak chu mi chawk buoi loin ṭha takin program chu kan hmang zo a nih. Voituk khan hi inhma deuin biekin sunga ka hang fe a, hlabuhai, hienghai hi a lo hu met a. Chu ti lo chu chu iengkhawm buoina dang a um nawh. Pathien zarin camp chu hlawtling takin kan hmang zo a nih. Hi na phei takin zuk la nawk ei ti hieng. Saw, camper hai, camper sign na. Hi hi. Hi hi. Tuolbung khuo sukmawitu ICI biekin bula thing mawi tak el a um a hi hi. A mawi khawp el hi hi. Hieng hin hei la nawk ei ti an. Aw, a nal khawp el hi hi. Tuolbung biekin sukmawitu ni a ni ringawt a nih. Voituk chu, aw, vanhai khawm a mawi a. Inhawi, an hawi khawp el hi. Van khawm a rawng dang dangin an lang a nih. Thingpui an zuk dawn na hi. An dawn zo pha le biekin hi lai tuola hin photo siem an ta. Chu zoa chun hla ruoi, bu fang an ta, hla ruoi um a ta, vawisun program chu. Chuong ang chun program an hei siem dan a nih. Hun iemani chen photo ei zuk lak ta a, tawpna taka hi ei nunghakhai bawk a, ei hei kir an ta. Tuchahai umna hi lai hmun hi, ruo sur hnuoi khawm hi lai hin, hmuna hin intep takin an um a. Thei tawpin bu le hmehai an fak ding an buoipui a nih.